Hello students, today's our topic is study of solar water heater. Now water heating is one of the simplest application of solar energy. Hot water is required for domestic activities as well as industrial activities for household requirement. Hot water is used for taking bath, cleaning utensils, washing clothes and floors, etc. It has been observed that 100-liter solar water heater can save 2000 unit of इलेक्ट्रिसिटी ॲन्युअली. आता हे जे काही वाक्य आहे हे तुम्हाला फिल इन द ब्लँकसाठी फार महत्त्वाचं आहे की 1000 लिटरचा जर आपण सोलर वॉटर हीटर बसवला तर तो आपल्या इलेक्ट्रिसिटीचे 2000 युनिट्स वाचवतो वर्षाला. मग एका युनिटचा आपल्याला किती पैसे पडतात, मग 2000 युनिटला आपल्याला किती पैसे पडतील. मग एवढा जर आपण विचार केला तर त्या सोलार वॉटर हीटरची किंमत आपल्याला फ्रीमध्ये तो सोलार वॉटर हीटर मिळू शकतो जर आपण अशा पद्धतीने सोलार वॉटर हीटर बसवला. ओके, तर फिल इन द ब्लँकसाठी तुम्हाला काय महत्त्वाचं लक्षात ठेवायचं आहे, 100 लिटर्स ऑफ सोलर वॉटर हीटर कॅन सेव्ह 2000 units of electricity annually. Now a solar water heater is a device which provides hot water for bathing, washing, cleaning, etc. आपण मगाशी बघितलं. It is generally installed at the terrace or where sunlight is available and heat water during the daytime, which is stored in an insulated storage tank for the use when required including morning. म्हणजे नेहमी आपण सोलर वॉटर हीटर उंचावर बसवतो, कारण का तर उंचावर जास्तीत जास्त सूर्यकिरणं रिसीव केले जातात. हा सोलार वॉटर हीटर बसवताना सुद्धा इन्क्लिनेशनमध्ये बसवतात, स्पेसिफिक अँगलमध्ये बसवतात. हा अँगल लॅटिट्यूड आणि लॉन्जिट्यूडवर डिपेंड्स असतो त्या एरियाच्या, आणि त्यानुसार आपल्याला मॅक्झिमम सूर्यकिरणं यूज करून ते हीटिंग करता येत असतं. Now what are the advantages of solar water heater? It is simple in construction and installation, almost no maintenance and operating cost. It saves time and energy for heating water, easily retrofittable to existing houses as per the रिक्वायरमेंट. म्हणजे तो आपल्या घराची जी काही तुम्ही जसं टेरेस आहे, जसं आहे घर तुमचं, त्यामध्येच तुम्हाला काहीही बदल न करता तो बसवून घेता येतो. इकॉनॉमिकली व्हायबल ॲज कम्पेअर टू इलेक्ट्रिक वॉटर हिटिंग. इलेक्ट्रिक वॉटर हिटिंगसुद्धा पेक्षा जास्त परवडणार आहे. मॉडरेट टेम्परेचर रिक्वायर्ड, डोमेस्टिक अफेअर्स कुड इझिली अचीव्ड. घरी असणारं तुम्ही सगळ्या कामांसाठी हे वॉटर हीटिंग आपल्याला गरम पाणी वापरता येऊ शकतं. नाऊ देर आर डिफरंट टाईप्स ऑफ वॉटर हीटर. फर्स्ट इज अ कलेक्टर कपल्ड टू द स्टोरेज टँक. सेकंड इज अ कलेक्टर कम स्टोरेज सिस्टम. आता बघा इथं काय केलं जातं. फर्स्ट टाईप ऑफ सोलर वॉटर हीटर कॅन एक्स्ट्रॅक्ट हीट. इट कॅन एक्स्ट्रॅक्ट हीट फ्रॉम द solar collector in two ways, namely through natural convection, also known as a thermosiphon effect. Thermosiphon effect म्हणजे काय? What do you mean by thermosiphon effect? It is called as a natural convection. Natural convection means what? Now listen in the diagram number 2. Whatever the water present here in this tank, it is a hot water tank. It is having the hot water outlet, and these are the collectors. That these evacuated tubes, it is called as a collector. It is black in color. It will receive maximum solar radiation. The distance in between this tank and this collector is at least 1 meter. Okay, and it is having the height more than 1 feet. ही जी काही पाण्याची टाकी बसवलेली दिसते त्याची हाईट कशी असली पाहिजे, 1 फूटपेक्षा जास्त असली पाहिजे. काय होणार आहे? व्हॉट हॅपन हिअर? ड्यू टू द सन रेडिएशन देर इज अ सोलार हिटिंग ऑफ द वॉटर्स इन दिस ट्यूब, अँड दॅट वॉटर व्हेन इट बिकम्स हॉट
इट रायझेस इन द कॉलम. गरम पाणी काय होईल, वर जाईल, कारण त्याची स्पेसिफिक ग्रॅव्हिटी कमी होते. रायझेस इन द कॉलम अँड गोज टू द टँक. अँड टँककडे गेलं ते गरम पाणी की त्याची जागा कोण घेईल, कोल्ड वॉटर. कोल्ड वॉटर विल टेक द space of this hot water, because hot water, it becomes hot, it loses its weights, it rises in the column, goes to the tank, and from the bottom side the cold water will come, and this circulation is going on, and it is called as a natural convection or thermosiphon system. This one is a hot water tank. This one is a water tank. This one is the outlet, it is for hot water. This one is the outlet for the, or this one is line supply for cold water. This one is line supply for cold water. This cold water goes to the collectors. These are the solar collectors. Okay, and again this goes to the tank, and the distance in between this and the tank, it should be 1 feet. Okay, the diagram is like this. This one are the solar collectors. From solar collector the water goes to this tank, and from this there is a cold water supply to the collectors. The distance in between this and this, it should be, it is called as a h. It should be, h should be more than 1 feet. h किती असलं पाहिजे, हाईट ह्या कलेक्टर मधली टँक मधली 1 फूट पेक्षा जास्त असली पाहिजे. आता इथं काय होतं आहे, मी मगाशी काय सांगितलं तुम्हाला, वॉटर प्रेझेंट इन दिस टँक, this cold water, the cold water goes to the solar collector. Solar collector वर काय पडणार आहे, sun radiation. Due to sun radiation it becomes hot, and the hot water, it loses its weight and it rises in the column. कमी वजन झाल्यामुळे हे कॉलम मध्ये वाईल, it goes to the tank, and this one is a hot water outlet. ह्या इथून कुठे जाईल ते पाणी, गरम पाणी हॉट वॉटर आउटलेटकडे जाईल. परत हे हॉट वॉटरकडे आउटलेटमधून बाहेर पडलं की त्याची जागा कोण घेणार, कोल्ड वॉटर. हे सर्क्युलेशन कंटिन्युअस चालू असेल, आणि ह्या सर्क्युलेशनला काय म्हणतात, नॅचरल कन्व्हेक्शन ऑर थर्मोसायफॉन टाईप ऑफ द कलेक्टर. फर्स्ट टाईप ऑफ सोलर वॉटर कॅन एक्स्ट्रॅक्ट हीट फ्रॉम सोलर कलेक्टर्स in 2 ways, namely through natural convection, also called as a thermosiphon effect, and through a forced flow of water using electrically operated pump. जर नॅचरल कन्व्हेक्शन करणं शक्य नसतं तिथं काय केलं जातं, इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड पंप असतो. कलेक्टर कपल टू द स्टोरेज टँक ऑफ वॉटर हीटर इज यूज्ड ॲज डोमेस्टिक सोलर वॉटर हीटर, where the maximum temperature required is not more than 70 डिग्री सेंटीग्रेड. आपल्याला जे गरम पाणी मिळणार आहे ते काही उकळलेलं नसणार आहे, त्याचं टेम्परेचर किती असेल, 70 डिग्री सेंटीग्रेड. 100 डिग्रीला पाणी उकळतं, अशा पाण्याची आपल्याला गरज नाही. आपल्याला जास्तीत जास्त किती टेम्परेचर ठेवायचं आहे, 70 डिग्री सेंटीग्रेड. अ टिपिकल सिस्टीम कन्सिस्ट ऑफ सोलर कलेक्टर, मेटॅलिक ॲब्सॉर्बर, ब्लॅक कलर इन्सुलेशन असेल, ब्लॅक कलर मॅक्झिमम सोलर रेडिएशन ॲब्सॉर्ब करतो, अँड कलेक्टर बॉक्स, इन्सुलेटेड स्टोरेज टँक विथ ऑर विदाउट हीट एक्सचेंजर, पाइपिंग, कंट्रोल अँड पंप. नाऊ साईट सिलेक्शन. सोलार हीटर बसवण्यासाठी साईट सिलेक्शन कशी केली पाहिजे, तर आपल्याला सन रेडिएशन्स अवेलेबल आहे 9 वाजल्यापासून सकाळी टू 3 PM. मग असं मॅक्झिमम सन रेडिएशन कुठं आपल्याला मिळतील त्या दृष्टीने तुमच्या घरामध्ये तुम्ही घराच्या गच्चीवर तुम्ही सोलार वॉटर हीटर बसवला पाहिजे. नाऊ दिस टाईप देर आर collector coupled water storage tank,
This type of solar collector heater can extract heat from solar collector in two ways, by natural convection and force flow. मगाशी बघितलं आपण. The maximum temperature is 70 degrees centigrade. Now the collector are usually oriented towards south with an inclination angle equal to the latitude of the place. fill in the blanks ला महत्त्वाचं आहे बघा. कलेक्टर आर युजली ओरिएंटेड टुवर्ड्स साऊथ. कुठल्या डिरेक्शनला पाहिजे कलेक्टर? साऊथ डिरेक्शनला पाहिजे, विथ इन्क्लिनेशन अँगल इक्वल टू द लॅटिट्यूड ऑफ द प्लेस. ज्या जागी तुम्ही बसवता आहात तर त्या जागेची लॅटिट्यूड इतका तो इन्क्लिनेशन ठेवावं लागतं. इन्क्लिनेशन लक्षात आलं तुम्हाला? हे जे काही इन्क्लिनेशन आहे, तुम्ही कधीही सोलर कलेक्टर बघा, तो इन्क्लाइन बसवलेला असतो की नाही, का सरळ असं बसवलेला असतो? हे इन्क्लिनेशन कसं असतं? इक्वल टू द लॅटिट्यूड ऑफ द place. However, for winter, use it preferable to keep angle of inclination at latitude plus 15 degrees centigrade. The required collector area for 100 liter of hot water demands 50 degrees centigrade, about 2 meters square. 50 डिग्री सेंटीग्रेडची आपली डिमांड असेल आणि 100 लिटरचं सोलार बसवायचं असेल तर 2 मीटर स्क्वेअर एरिया लागतो. इन कोल्ड क्लायमेट इट इज एसेन्शियल टू मिक्स अँटीफ्रीज मटेरियल. जिथं खूप थंडी पडते आणि पाण्याचं रूपांतर बर्फामध्ये होतं, तिथं काय केलं जातं? हे सोलार वॉटर हीटर बसवताना अँटीफ्रीज मटेरियल पाण्यामध्ये टाकलं जातं की पाण्याचं रूपांतर बर्फामध्ये होणार नाही. बर्फात रूपांतर झालं तर त्याचा फ्लो होईल का? पाण्याचा फ्लो होईल? नाही होणार. म्हणून सोलार वॉटर हीटर जर तुम्हाला थंड रिजनमध्ये बसवायचे असतील तर तिथं अँटीफ्रीज मटेरियल तुम्हाला वापरावं लागतं. In this case, a heat exchanger may also be used and which prevent antifreeze fluid to flow directly through the collector. It is known as indirect natural circulation type of solar heater. जिथं आपण काही फोर्स लावतो किंवा नॅचरल पद्धतीचा वापर करत नाही, त्याला इनडायरेक्ट नॅचरल सर्क्युलेशन टाईप ऑफ सोलर वॉटर हीटर म्हणतात. नाव कलेक्टर कम स्टोरेज सिस्टीम टाईप सोलर कलेक्टर. त्याच्यामध्ये काय असेल? सोलर कलेक्टर आणि सोलर वॉटर हिटिंगसाठीचं स्टोरेज हे एकच असं युनिट असेल. म्हणून त्याला काय म्हटलं की ह्याच युनिटवर सोलर कलेक्शनसाठी जागा असेल आणि त्याच युनिटमध्ये पाणीसुद्धा गरम होईल. एकच असतं म्हणून काय म्हणायचं? कलेक्टर कम स्टोरेज सिस्टीम टाईप ऑफ सोलर वॉटर हीटर. In the case of collector cum storage type solar water heater, all three functions, that is solar energy collection, storage and control, are combined into a single unit. A typical collector cum storage water heating system consists of three main components: front glazing, solar flat type collector, absorber sheet and insulated storage tank. Solar radiation passes through the front glazing and get absorbed by the absorber, which further heats the water. The storage tank acts as a collector cum storage for hot water. To find out optimum size of the solar water heater, the load requirement on daily and on seasonal basis need to be known. आपल्याला किती लिटरचा सोलार वॉटर हीटर घ्यायचा आहे, मग आपल्या फॅमिलीमध्ये मेंबर किती, त्यांना किती डेली गरम पाणी लागतं, सीझननुसार त्याचं काय फरक पडू शकतो. थंडीमध्ये थोडं जास्त गरम पाणी आपण वापरणार असेल तर त्याचासुद्धा आपण विचार केला पाहिजे आणि थंडीमध्ये आपल्याला गरम पाणी कमी पडायला नको असा विचार करूनच आपण सोलार वॉटर हीटर बसवायला पाहिजे. This will help in deciding the collector area and also the storage capacity. The effectiveness of solar water heater depends on proper matching of solar collection with hot water demand. Normally, the solar water heaters are either installed on the rooftop or on the ground. For the system to be installed on the rooftop, roof construction and load bearing capacity, orientation of the building, avoiding shadow due to nearby structures. तुमच्या घराशेजारी भरपूर बिल्डिंग्ज असतील आणि त्या बिल्डिंगची सावली जर त्या सोलार वॉटर हीटरवर येत असेल तर अशी जागा तुम्हाला अवॉइड करायची आहे.
तुमच्या घराशेजारी खूप मोठं झाड असेल, त्या झाडाची सावली जर त्या सोलार वॉटर हीटरवर पडत असेल तर अशी जागासुद्धा तुम्हाला अव्हॉइड करायची आहे आणि दुसऱ्या चांगल्या जागी जिथं कुठलीही सावली पडणार नाही अशा ठिकाणी तुम्हाला सोलार वॉटर हीटर बसवायचं. Availability of cold water at a required height must be ensured. Similar care is taken for the system to be installed on the ground. ग्राउंडवर सुद्धा बसवताना तुम्हाला काळजी त्या दृष्टीने घ्यायची. The solar collectors could be either be made a part of the south facing wall of the building or could be installed on the window door overhangs. काही ठिकाणी कौलारू घर असतात, त्या कौलारू घरावर सुद्धा तुम्हाला सोलार वॉटर हीटर बसवता येतो, पण त्यासाठी तशा पद्धतीची रचना तुम्हाला करावी लागेल. Normally 4 types of collectors are being used in solar water heaters for different temperature requirements. Unglazed polymer collector for heating of swimming pool water. स्विमिंग पूलमध्ये थोडंसं कोमट पाणी म्हणून वापरायचं म्हणून सुद्धा तिथं हा सोलार कलेक्टर उपयोगी पडतो. मेटॅलिक कलेक्टर विथ ब्लॅक पेंटेड ऑब्सॉर्बर शीट अँड कॉपर ट्यूब ॲल्युमिनियम शीट फॉर टेम्परेचर ॲप्लिकेशन अप टू 60 डिग्री सेंटीग्रेड. कलेक्टर विथ सिलेक्टिवली कोटेड मेटॅलिक ॲब्सॉर्बर फॉर टेम्परेचर अप टू 80 to 85 डिग्री सेंटीग्रेडेड. इव्हॅक्युएटेड ट्यूब कलेक्टर, EVA म्हणतात त्याला, इव्हॅक्युएटेड tubular collector for temperature above 80 degree centigrade. The thermosiphon type of solar water heater, the flow of water from bottom of the tank through the collector to the top of the tank take place because of the temperature gradient is created in the collector under the sunlight. Since there is no moving part in such system, there is no chances of failure there. In forced flow type of solar heater, there is a pump with control are added at appropriate place in the system to ensure the flow of water through all the collector. This type of system can either be a single pass system where the water enters the collector array at one end and leaves at the other end, or a recirculation type system where the water is taken from the storage tank, circulated through the collector array and returned back to the tank repeatedly. Since in the single pass system the collector operates at comparatively lower temperature than in recirculation type, the system efficiency is better in single pass system. Now there is assignment for you. What is the assignment? Explain what is solar water heater. Now draw the diagrams, explain with neat diagram solar water heater, or write a short note on solar water heater and list the types of solar water heater and explain in detail. Thank you.